er mwyn rheoli cylchdro porfa'n effeithiol, rhaid cael mesuriadau porfa. Unwaith bod gen i mesuriadau gyfer pob paddock ar y cylchdro, gallwn brosesu'r data ochr yn ochr gyda data galw er mwyn gallu cyflwyno canlyniadau mewn ffordd ystyrlon, allwn ni ddefnyddio wedyn i wneud penderfyniadau. Gallwn wneud hyn trwy ddefnyddio fformiwlau a cyfrifon ein hunain, neu mae meddalwedd arbennig ar gael i wneud hyn. Y ffordd mwyaf effeithiol o ddehongli'r wybodaeth yma yw trwy lletem bori, y grazing wedge. Dyma'i glirhad. Mae'r lletem pori yn arddangos pob paddock fel un bar. Mae 14 paddock yn y cylchdro hwn, felly mae 14 bar yn y lletem. Mae lled pob bar yn cynrychioli maint y paddock, ac mae uchder pob bar yn cynrychioli gorchudd porfa yn y paddock. Y rhif uwchlaw bob bar yw'r nifer o ddyddiau ers i'r paddock gael ei bori ddiwethaf. Mae'r paddock yma yn 1.75 hecter mewn maint, ac mae yno orchudd o 2,800 kg dry matter y hecter, ac mae wedi ei bori 18 diwrnod yn ôl. Mae llinell las yn cynrychioli galw'r da byw. Mae safle llinell hon ar y dde yn cael ei dylanwadu gan ein targes gweddilleb sydd yn 1,500, ac mae'r safle ar y chwith yn cael ei dylanwadu gan hyd cylchdro. Mae grŵp o dda byw yn yr esiampl yma ar gylchdro 24 diwrnod. Cyfrifwyd bod angen i'r grŵp hwn fynd i mewn i orchudd o 2,600 er mwyn cynnal yr hyd cylchdro yma. Er mwyn cael y cydweithredd cywir o gyflenwad a galw, mae angen i'r llinell las orffwys ar ben y bariau. Mae'r lletem hon byllu'n dangos bod gormod o borf ar y cylchdro. Caiff hyn ei gefnogi gan wybodaeth sy'n y tabl. Mae tyfiant dros yr 8 diwrnod diwethaf wedi bod yn 78 kg dry matter hecter y dydd i gymharu â galw o chydig dan 46. Os yw patrwm hwn yn parhau, ond oes dim gweithredu, bydd ansawdd yn dirywio a bydd cyfradd defnyddiad neu utilisation yn disgyn. Dyma'r opsiynau ar gael i weithredu yn y sefyllfa hon. Gallwn adael y sefyllfa fel y cymau os ydym yn rhagweld y bydd gostyngiad sylweddol mewn tyfiant neu os ydym eisiau adeiladu ar y gorchudd fferm. Ond, os ydym am gydwyso cyflenwad a galw, gallwn ni wneud gyflwyno mwy o dda byw i'r cylchdro neu leihau ar yr ardal y cylchdro drwy dynnu rhai padogau allan ar gyfer silwair. Mae gennym ddwy opsiwn pan yn tynnu padogau allan o'r cylchdro ar gyfer silwair. Silwair tymor byr a silwair tymor hir. Tymor byr yw os ydym yn penderfynu torri silwair heddiw. Yna byddai'r paddock yn ôl yn y cylchdro'n syth gyda gweddillef o 1,500. Tymor hir yw os ydy'r paddock yn mynd i gael ei dorri mewn ychydig wsnosa. Yn y sefyllfa yma, byddai'r paddock yn cael ei dynnu allan o'r cylchdro a ddiddangosir yn y lletem. Yn yr esiampl yma, rwy wedi cymryd 3 paddock sydd ar gychyddion uchaf allan ar gyfer silwair tymor hir. Mae'r cyflenwad a galw bellach wedi gydbwyso. Mae mesur porfa ac asesu'r lletem pori yn gyson rhoi hyder i chi'n eich penderfyniadau rheoli porfa. Mae hyn yn eich galluogi wneud y gorau o botensial tyfu eich fferm er mwyn torri costau a chynyddu cynhyrchiant. Yn y fideo nesaf, byddaf yn egluro sut i gyfrifo'r galw da byw am ddŵr ar systemau pori.